Búgingi kúnniń eń jaqsı quwanıshlı xabarı usınday boladı. Hár kúni usınday mutshılıqlar, Makler Nukus usınday arzanın sala bersin degenlerden bir layk, bir kommentariya kútip qalamız, doslarımız benen bólisemiz. Bayram aldı usınday jaqsı xabarlar kóp bolıp turıptı, bos qalmaw ushın tez-tezden Makler Nukus kanalınan xabar alıp turıń. 23-kishi rayon, 1-diń 52-si, bes etajlı domnıń tórtinshi etajında. Keleseń, jasay bereseń degen, tek azıq-awqat, kiyim-kensheklerińdi alıp kelseń boldı degen kvartira satıladı. Ájayıp qońsılar, úlgili qońsılar, tártipli, jaqsı qońsılar sizdi kútpekte. 363 million som qaytamız, kelisemiz. Izinde krediti joq, bası ashıq, onlayn jay, onlayn kvartira 94 kodı menen 445 15 75 nomerine baylanısıw arqalı házir-aq notariuske barıw jolların izley berseńizler boladı. Двухконтурный котёл, gaz plita, asxana mebeli, xolodilnik, muzlatqısh hámmesi qaladı. Sonday, bizden uzaqlaspań, jaqsı-jaqsı xabarlar menen bólisip turamız. Keyingi videolarda kóriskenshe.